Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'du. Para jamaah, para bapak, para ibu rahimakumullah, semoga yang sepindah kita tansah mengucapkan rasulullah kepada Allah Subhanahu wa taala lantaran pitedah yang Allah Subhanahu wa taala ingkang senantiasa dipuncurhaken dumateng kita sedaya, kita tumugi muga menika tasih saged istiqomah anggenipun beribadah dumateng Allah Subhanahu wa taala, dan kita berharap dumateng Allah Subhanahu wa taala senantiasa paring keistiqomahan dumateng kita anggenipun beribadah ngantos kita kembali dumateng Allah Subhanahu wa taala. Para jamaah rahimakumullah, salajengipun shalawat wa salam tansah tercurahkan dumateng suri teladan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dumateng keluarga beliau, para sahabat, para tabi'in, para tabi'ut tabi'in, dan sedaya kaum muslimin dumugi yaumil qiyamah samangke. Para jamaah rahimakumullah, alhamdulillah kita tasih wonten kesempatan bermajelis malih. Saderengipun kita sami-sami mlebet wonten ing bulan Ramadan, bulan ingkang senantiasa kita nanti-nanti kedatanganipun, lan nika tinggal menghitung hari kemawon. Ya, boten dangu malih kita insyaallah mugi Allah pertemukan kita kalian bulan suci Ramadan. Ya, pramila sumangga wonten ing bulan suci samangke kita kathah ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala, kathah yang ini pun berdoa dumateng Allah Subhanahu wa taala. Sebab ugi Allah Subhanahu wa taala paring dawuh wonten ing salah setunggal ayatipun wonten surat Al-Ghafir, nggih Allah paring dawuh wonten ing ayat ingkang kaping 60 Allah ngendika, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladzina yastakbiruna an ibadatihi sayadkhuluna jahannama dakhirin. Ya, Allah ngendika wa qala rabbukum, dan Rabb kalian, Tuhan kalian berfirman, ud'uni astajib lakum, berdoalah kepadaku maka aku akan mengabulkannya. Ya, para ulama tafsir ngendika ud'uni, perintah Allah supados berdoa menika mencakup dua macam doa. Doa ibadah dan doa masalah. Terus doa nika wonten dua macam. Nggih, ingkang sepindah ingkang dipun wastani doa ibadah, doa ibadah. Napa niku doa ibadah? Sedaya macam peribadahan niku sejatosipun doa dumateng Allah Subhanahu wa taala. Salat, zakat, sedekah, haji, umrah, kan sedaya nipun menika adalah doa. Apapun nalika kita nembe nindakaken ibadah menika, misalipun salat menika, kita sejarahipun nggadahi harapan dumateng Allah Subhanahu wa taala supados napa amal menika dipun tampi lan kita dipun ampuni dosa-dosa kita. Begitupun nalika kita berzakat, bersedekah, berhaji, berumrah, pasti secara langsung wonten ing manah kita nggadahi harapan dumateng Allah Subhanahu wa taala supados amal menika dipun tampi sebagai amal soleh ingkang Allah catet wonten ing sisinipun. Ugi kita nggadahi harapan supados napa amal-amal soleh menika saged menggugurkan, saged menghapuskan dosa-dosa kita. Sebab Allah ingin dikawin ayat sanesipun innal hasanata yudhibuna as-sayyi'at. Saat temene kebaikan-kebaikan, amal-amal soleh ingkang kita tindakan menika saged menghapuskan perbuatan-perbuatan buruk, dosa-dosa ingkang kita tindakan. Pramila sejatosipun nalika seorang muslim menika nindakaken suatu amal napa kemawon nika nembe berdoa dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nika ingkang dipun wastani doaul ibadah, doa ibadah. Terus segala macam ibadah menika ugi kalebet doa. Nika macam ingkang sepindah. Macam doa ingkang nomor kalih inggih menika napa? Doaul mas'alah. Berdoa meminta dumateng Allah Subhanahu wa taala napa ingkang kita betahaken.
kita butuh kepengin pengen umrah, pengen haji, kita mohon dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nika doa masalah, meminta suatu permintaan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kita butuh dalam kebutuhan duniawiyah, butuh makanan, butuh kendaraan, butuh rumah lan sapi pun kita memohon berdoa dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nika ingkang dipun wastani doa ul masalah. Dados wonten ing ayat surat Ghafir ayat ke-60 menika perintah Allah ud'uni, berdoalah kepadaku menika mencakup dua macam doa menika. Doa ibadah lan doa masalah. Nah, Allah berjanji astajib lakum, aku akan mengabulkan untuk kalian. Nalika kita berdoa melalui ibadah-ibadah kita, Allah mengetahui harapan kita napa, niat kita napa. Pramila kedah kita ikhlasaken niat kita ngene pun beribadah sepatus napa Allah yastajib, Allah mengijabah napa yang dados harapan kita. Semanten iki doa ingkang kita lantunkan dumateng Allah, kedah kita lantunkan kanthi ikhlas nganti jujur, pramila Allah bakal mengabulkan apa ingkang kita suwun menika. Lajeng Allah ngendika innal ladzina astakbiruna an ibadati, saat temene tiyang ingkang enggan untuk berdoa kepadaku, beribadah kepadaku. Okay. Allah ngendika saya dakhuluna jahannam dakhirin, mereka semua akan masuk ke dalam neraka dakhirin, dalam neraka kanthi kondisi hina. Nggih, dados napa? Semakin tiyang menika tinggi tingkat ubudiyahipun, semakin banyak piyambakipun berdoa nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Semakin tinggi ubudiyahipun, tingkat ibadahipun, tingkat keimananipun semakin tinggi, semakin banyak piyambakipun beribadah, saya ibadah-ibadah ingkang wajib utawi ibadah-ibadah ingkang sunnah. Sahat yang menika ngatah-ngatahi nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Pramila menawi kita tingali sejarah Nabi menika, menawi kita waos, Nabi menika setiap saat, setiap kondisi pasti berdoa. Badhe mlebet kamar mandi berdoa, medal saking kamar mandi berdoa. Dalam masalah niki mawon Nabi berdoa. Napa malih dalam perkara-perkara sanesipun, badhe sare berdoa, bangun tidur berdoa, nitih kendaraan berdoa, badhe makan minum berdoa. Bahkan nyuwun pangapunten, badhe berjima berhubungan suami istri ugi napa berdoa. Nalika tidur ngilir kemawon ugi berdoa. Nika menunjukkan tingkat ubudiyah yang sangat tinggi, yang sangat sempurna saking Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menawi kita mengukur bagaimana tingkat ubudiyah kita, tingali keseharian kita. Seberapa jauh kita banyak berdoa dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ataukah kita lalai dalam setiap kegiatan kita? Masuk kamar mandi nggih budas-budus mboten berdoa. Sikile nggih mboten dipun gatosaken kanan napa kiri, sing penting mlebet kemawon selak kebelet. Dan kita saged tingali saking perkawis menika. Apakah tingkat ubudiyah kita, tingkat iman kita memang tinggi dumateng Allah Subhanahu wa taala? Saged kita tingali kegiatan kita sehari-hari. Nalika kita badhe makan, apa kita perhatikan hendak berdoa? Setelah makan, apakah kita bersyukur kanthi berdoa dumateng Allah Subhanahu wa taala? Yang menika saged dipun ukur keimanipun saking perkawis menika. Baiklah semoga nika ayat Allah Subhanahu wa taala ana surat Ghafir paring pengetosan dumateng kita sedaya supados napa ngatah-ngatahi berdoa. Dan saya menika doa kan diawujud ibadah, doa ul ibadah kalau tawi doa ingkang arupi doa masalah, permintaan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nah nika penting sangat selaku kita sebagai seorang muslim hendakipun kita berupaya untuk dados muslim ingkang kafah, ingkang sempurna. Bukan berarti kita dados orang yang paling nggak pernah kesalahan itu mboten. Atasipun kita berusaha semaksimal mungkin dalam kehidupan kita menika menghidupkan syariat-syariat Islam menika dalam kehidupan kita semampu kita. Wonten tanda kutip nggih. Semampu kita. Atasipun kita menawi mboten wonten kemampuan untuk melakukan sesuatu dalam agama Islam, nggih mboten dipun wajibaken, mboten dipun paringi beban terkait bab menika. Menawi mboten gadhahi kemampuan, fattaqullaha mastata'tum, ya, laksanakan apa ingkang dipun mampu. Jamaah rahimakumullah, nika sebagai mukadimah mawon
Salajengipun kita lajengaken pembahasan kita terkait fikih ibadah. Kita sampun terakhir ini ke pembahasan terkait salat khauf nggih nika sampun selesai. Salajengipun wonten terjemahan halaman 36. Pasal hal-hal yang berhubungan kosenes sadurunge. Hukum sutra lan perhiasan emas. Kita terus dipun bahas hukum menggunakan sutra kagem seorang laki-laki. Dipun ngendikaken faslun wa yahrumu 'alal rijali lubsul harir. Haram hukumipun bagi seorang laki-laki mengenakan pakaian yang terbuat dari harir sutra. Nika berlaku kagem laki-laki. Menawi perempuan tidak masalah, diperbolehkan mubah pakaian. Saya menika sarung, saya menika baju, lan sak pitulutipun ingkang terbuat dari sutra murni, ingkang murni nggih, sutra murni dengan berbagai jenisnya nika haram untuk dipergunakan dalam kehidupan dunia menika. Kecuali para ulama mengecualikan kagem sinten kemawon ingkang gadhahi penyakit kulit. Menawi mengenakan pakaian-pakaian biasa, kain-kain biasa, kemudian tambah gatel misalnya pun, nah ini kok diperbolehkan untuk menggunakan sutra. Kan ketika memang kondisinya kados seperti itu, gitu. Sebab ini kan apa? Darurat, gitu. Darurat ad-darurat tubihul mahdurat. Kemudian kaidah fikih ad-daruratu tubihul mahdurat. Kondisi yang darurat menika saged membolehkan menghalalkan perkawis ingkang mahdurat yang dilarang. Atas kondisi apapun, dalam hal apapun, nalika dalam kondisi darurat menika saged menghalalkan napa ingkang dipun haramaken, dipun larang. Ya contohipun kados perkawis sutra kala wau. Seorang laki-laki misalipun nggadahi penyakit kulit diperbolehkan menawi piyambakipun boten saged menggunakan pakaian dari jenis bahan yang lainnya kecuali dengan sutra menika diperbolehkan. Wa tahattumu bidhahab ugi boten diperbolehkan kagem seorang laki-laki mengenakan cincin kan saking emas. Seorang laki-laki boten diperbolehkan menggunakan cincin yang terbuat dari emas. Saya menika cincin kawin, cincin apa malih, segala macam cincin yang terbuat dari emas, maka hukumnya dalam Islam bagi seorang laki-laki haram, boten diperbolehkan menggunakan cincin yang terbuat ataupun kalung sama perhiasan yang terbuat dari emas. Menawi saking perak diperbolehkan atau besi diperbolehkan. Selain dari emas diperbolehkan. Bahkan Nabi menggunakan cincin ugi tapi boten terbuat saking emas. Nggih. Nah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa yahillu lin-nisa, sementara hal-hal itu diperbolehkan, halal bagi perempuan. Nggih, dados bagi perempuan emas kalian harir napa harir sutra niku halal dipun pergunakan untuk berhias. Sebab ingkang dipun perintahkan berhias dalam Islam itu adalah perempuan berhias di hadapan suaminya, bukan berhias nalika badhe tindak, badhe medal griya mboten, tapi berhias di hadapan suaminya menggunakan segala perhiasan yang terbaik supaya suami ini pun semakin cinta, semakin sayang, terus harmonis. Terus Islam itu menganjurkan keluarga Islam ini kan apa? Nggih, terus keluarga harmonis yang suami istri saling mengerti satu yang lainnya. Wa qalilul dhahabi wa katsiruhu fit tahrimi sawa. Nggih, terus sedikitnya emas lan banyakipun dalam masalah pengharaman itu sama. Atosipun menawi kadaripun sekedhik emasipun menika yang baku wonten emasipun, nah nika dipun larang. Nggih. Nika berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam riwayat Imam Bukhari dan Muslim, okay, saking sahabat Hudzaifah radhiyallahu anhu, qala beliau ngendika sami itu Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqul
kula nate mirengaken Nabi SAW bersabda, la talbasul harira walad dibaj. Janganlah kalian mengenakan harir, pakaian yang terbuat dari sutra, walad dibaj. Dibaj ini kan sami satu jenis sutra. Harir ini kan salah satu jenis kain sutra. Dibaj ini kan sami salah satu jenis pakaian dari sutra. Nabi melarang. Nabi melarang saking mengenakan pakaian yang terbuat dari sutra kalawau. Ugi wonten ing riwayat Imam Bukhari Muslim ugi saking sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu, ani Nabi sallallahu alaihi wasallam, saking Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, annahu naha an khatimiz zahab. Beliau melarang untuk mengenakan khatimiz zahab, cincin yang terbuat dari emas. Nah, ini kok larangan saking mengenakan cincin yang terbuat dari emas. Bukti riwayat saking Imam Tirmidzi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Rasulullah bersabda, "Hurima libasul hariri wa dhati ala dzukuri ummati wa uhilla li inathihim." Nabi ngendika dipun haramaken mengenakan pakaian yang terbuat dari sutra wa dhahab, saha emas. Perhiasan emas kagem seorang laki-laki maka dipun haramakan ala dzukuri ummati, atas laki-laki dari umatku. Ini pun Nabi sallallahu alaihi wasallam wa illa li inathihim, sementara hal itu dihalalkan, diperbolehkan kagem golongan perempuan dari kaum muslimah nika diperbolehkan. Nah, terus semoga nika dawuhipun Nabi sallallahu alaihi wasallam nggih, dawuhipun Nabi napa supados kita sebagai kaum laki-laki, kaum mukmin untuk tidak mengenakan pakaian yang terbuat dari harir sutra. Hikmahipun napa? Nggih menghindarkan saking kesombongan. Nggih, sebab napa nalika seseorang menika mengenakan pakaian-pakaian yang serba mewah, perhiasan yang serba mewah, namanya laki-laki yang banyak keluar, niku saged napa mengundang kesombongan dalam dirinya. Sebab kesombongan itu dipun larang dalam agama kita. Pramila min syaddid dzari'ah, dari bab untuk mencegah perbuatan itu semuanya, Nabi melarang supados mengenakan pakaian-pakaian yang terbuat dari sutra lan perhiasan-perhiasan saking emas kagem seorang laki-laki. Nggih nika dawuhipun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tetapi samangke di akhirat di surga nika dipun halalaken. Ini terkait kain sutra utawi pakaian yang terbuat dari sutra lan emas, cincin emas. Wa idza kana ba'du thawbi ibrasaman wa ba'duhu qutnan aw kattanan jaza lubsuhu. Nggih. Nalika pakaian menika dicampur bahanipun, nggih, sebagian ibrasaman nika salah satu jenis napa kain sutra, nika jenis kain sutra yang paling terbaik. Ibrasaman, nggih nika jenis kain sutra yang terbaik. Nalika sebagian kain sutra wa ba'du qutnan, kemudian sebagian kain katun, qutnan itu kain katun, au katanan, kain katan itu yang terbuat saking tumbuhan rami napa nggih? Rami nggih. Rami batangipun saged dibuat serat yang jadi benang. Ya wonten ing Magelang katose wonten perusahaan niku nggih. Perusahaan saking katan, saking pohon rami. Menawi campuran niku diperbolehkan selama napa ingkang mendominasi bukan sutranipun, yang mendominasi bahan yang lainnya. Menawi riwayat sanesipun diperbolehkan dengan kadar sutranipun sebagai motif-motif kemawon. Dados napa secara umum kain menika terbuat saking katun utawi katan kalau wau, tetapi kemudian misalipun motifipun saking kain sutra nika diperbolehkan. Biasanipun menawi kalangan santri menika wonten sarung napa yang terbuat saking sutra nika. Sarung napa iki? Regine pun lumayan Pak, ngantos 1 juta, 2 juta. Nika nggih
campuran kain sutra. Kalau kesupen naminipun, nggih, kesupen. Keluarga nanti jaga toko Pak, toko perusahaan sarung selama 1 bulan di Cianjur. Ketika itu lulus saking pondok pesantren, kemudian saat ini pun lebut ngajar di suatu pondok pesantren, kalau nyobi derek rencang menikah nunggu toko nipun. Nah niku menjual nopo sarung-sarung yang terbuat dari sutra, nopo PHS ya teman. Sarung PHS, nah ini campuran diperbolehkan. Nah murni saking sutra, ini tidak diperbolehkan. Nah ini menawi wonten campuran pun. Nabi SAW, wonten riwayat Imam Al-Bukhari, Imam Muslim, saking sahabat Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naha an lubsil harir illa hakada. Nabi SAW melarang untuk mengenakan pakaian yang terbuat dari kain sutra illa hakada, kecuali dengan kadar seperti ini. Wa asyara bi isbi'aihi allataini taliyani ibham. Beliau Nabi SAW mengisyaratkan kanthi kedua jari nipun tali ibham, yaitu setelah jari ibu jari, atas 2 jari menikah, kecuali dengan kadar segini. Atas kadaripun napa kain sutra yang boleh kita kenakan nggih menika namung sekadar 2 jari menika, atau sepun 2 jari misalnya pun dados garis ngoten nggih. Garis saking ujung sampai ujung niku tidak mengapa. Mereka berdasarkan riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Terus nikah terkait pakaian, ya. Pakaian ternyata dipun atur wonten ing agami kita. Masalah pakaian kemawon, ya. Sebatas mboten terbuat saking sutra murni, menawi campuran kemawon mboten menapa, asalkan sutranipun tidak lebih banyak, ya, tidak lebih banyak. Kemudian juga terkait emas, ya, perhiasan emas, maka kagem kaum laki-laki tidak diperbolehkan mengenakan perhiasan saking emas. Menawi kagem tiang setri diperbolehkan. Ini dalam aturan agami kita. Salah singipun kita melepas pembahasan terkait sholat jenazah, lan terkait kepengurusan jenazah. Faslun wa yalzamu fil mayyiti arba'atu asya. Pasal yang membahas terkait mayit nika kedah wonten 4 perkawis ingkang kedah dipun tindakaken. Nggih. Ingkang sembilan apa? Ghusluhu, memandikan mayit menika. Dados nalika sampun pasti seseorang menika sampun sedo, sampun pasti artipun sampun dipastikan kematianipun, nggih nika segera dipun mandikan. Ampun dipun tunda-tunda. Nggih. Menawi kita selaku keluarganipun kita saged memandikan sendiri. Menawi mboten mampu, mboten ngertos fikihipun, ya kita serahkan dumateng tiyang ingkang mangertosi, ingkang biasa memandikan. Tetapi menawi kita mangertosi, langkung afdol, lebih baik kita selaku keluarganipun untuk memandikan sendiri. Seperti apa? Sebatas menjadi aurat si mayit menika. Menawi kita keluarganipun tasih dipun maklumi. Meskipun demikian ya kita tasih wonten hal-hal ingkang kita berhati-hati, ditutupi. Nah ini kok ketahipun apa? Kita selalu keluarga memandikan menawi kita memahami fikihipun. Ini kok sepindah. Jadi kan apa? Ghusluhu, memandikan jenazah. Wa takfinuhu. Setelah itu apa? Dipun kafani. Nggih mangke wonten penjelasanipun harus berapa kain kafan, terus pundi caranipun. Lah niku wonten penjelasanipun insyaallah. Wassalatu alaihi, salat dipun salataken, insyaallah sampun padha sami-sami mangertosi ya menika tata cara salat jenazah menika kanthi 4 kali takbir, meskipun sebagian ulama diperbolehkan sampai 6 kali takbir dalam salat jenazah. Nah nika ala khilafil fuqaha, berdasarkan perbedaan para fuqaha. Tapi yang ma'ruf yang kita amalkan, nggih, menika napa 4 kali takbir.
Salajengipun wadafnuhu, menguburkannya. Nah niku 4 perkawis ingkang kedah dipun segerakan nalika dipun pastikan seseorang menika sampun sedo, ampun ngantos ditunda-tunda. Ampun ngantos dipun tunda-tunda. Nggih, meskipun terkadang kanthi masalah tertentu misalipun keluarganipun tepi-tepi nembe napa dipun kukuhkan sehari kemudian nggih nika dipun sesuaikan kanthi kondisi lan maslahatipun. Nika berdasarkan menika ijma' para ulama, ajma'al muslimun ala wujubi hadzal umur al-arba'ah. Terus kaum muslimin sampun bersepakat atas wajibnya keempat perkara menika dalam kepengurusan jenazah menika. Nggih. Wujuban kifaiyan. Nggih menika wajib kifai. Wajib kifayah, fardu kifayah. Atasipun menawi sampun wonten sebagian kaum muslimin yang mengurusi jenazah menika, kewajiban menika sampun gugur saking sanesipun. Nggih. Dados bukan fardu ain, tapi fardu kifayah. Nggih. Wa dalilu ala luzumiha al-ijma'. Nggih. Dados dalil atas wajibipun perkara menika adalah ijma' kaum muslimin. Al-mustanad ila ma warada minal hadis, yang disandarkan dumateng hadis-hadis ingkang badhe dipun sebataken samangke. Nggih. Dipun selingi. Sadereng pun kita lajengaken pembahasan terkait jenazah menika. Kita saling rumiyin kanthi pitakenan utawi tambahan-tambahan saking para jamaah menawi wonten ingkang luput ingkang kula aturaken dipun sumanggaken. Monggo menawi wonten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Untuk emas laki-laki di masyarakat itu misalnya ada embel atau bros itu termasuk haram tidak. Yang kedua, seandainya itu dari ini ada sudah dilakukan berulang kali, misalnya di rumah sudah melakukan, terus kita melakukan lagi di tempat kerja, itu boleh atau tidak? Saya kira cukup sekian. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Dados segala macam bentuk perhiasan ingkang arupi emas menika hukumipun sami. Sebab menika dipun kiasaken kalian cincin menika. Nggih, dados apapun bentuknya perhiasan itu, saya menika cincin, kalung, bros utawi sanesipun yang kemudian dikenakan dalam tubuh seorang laki-laki menika hukumipun sami. Tidak diperkenankan. Nggih. Sebab menika dipun kiasaken kalian cincin menika ingkang ilahipun nggih menika az-zinah, perhiasan. Nah menika sami dados mboten dipun keparengaken. Wallahu alam. Kemudian perkawis nomor kalih kala wau terkait salat duha, apakah diperbolehkan mengerjakan di beberapa tempat, nggih, di masjid sampun, di rumah mengerjakan kembali, lan kemudian misalipun di tempat kerja mengerjakan kembali. Niko selama wektalipun tasih ada, tasih belum selesai, belum habis wektalipun, dan kita tasih wonten, sebab sebagian ulama membatasi sampai 8 rakaat. Okay. Selama belum terpenuhi itu, insyaallah tidak mengapa. Meskipun dipun tindakan di lain waktu atau meskipun jeda beberapa menit kemudian atau beberapa jam, 1 jam atau 2 jam misalipun, dan meskipun dikerjakan di tempat yang berbeda, niku tidak mengapa. Wallahu alam, diperbolehkan insyaallah. Ya. Sanesipun semoga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Di malam Sabtu itu sudah sholat tarawih. Mohon untuk dijelaskan tentang sholat tarawih tadi itu 11 rakaat. Mohon dijelaskan sahnya, simbolnya, karena kalau kita Al-Fatihah dari sekian banyak itu kadang-kadang suratnya dibuat ini surat pendeknya. Mohon
Ustaz untuk dijelaskan melaksanakan sholat tarawih itu yang simpel sederhana tapi sah. Terima kasih Ustaz. Yeah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, sejatosipun salat tarawih menika sami kalian salat-salat sunah sanesipun. Nggih, sami. Napa dipun kerjakan menawi kula secara pribadi lebih berpendapat kepada salat tarawih masna-masna. Salatul lail masna-masna. Terus salat tarawih menika dipun tindakaken 2 rakaat salam, 2 rakaat salam menika pendapat ingkang kula ikuti. Meskipun nggih mboten menafikan pendapat sanesipun, wonten ingkang sebagian kaum muslimin berpendapat 4 rakaat salam itu dikerjakan nggih mboten masalah. Tapi kalau secara pribadi lebih berpendapat kepada 2 rakaat salam menawi kita tingali 4 mazhab yang ada itu niku semuanya sepakat salat tarawih menika ingkang dipunsunahkan 2 rakaat salam. Kemudian mereka berbeda pendapat apakah yang dilaksanakan 4 rakaat salam niku sah napa mboten, niku berbeda pendapat. Yang paling ringan pendapat mereka adalah niku makruh, sah tapi makruh. Yang paling ringan. Pendapat Imam Syafi'i niku mboten sah. Pendapat dalam mazhab Imam Syafi'i niku mboten sah. Saged dipuntingali dari kitab-kitab Syafi'iyah. Imam Syafi'iyah dan para ulama Syafi'iyah berpendapat salat napa? Salat tarawih 4 rakaat salam kanthi sengaja 4 rakaat salam niku tidak sah berdasarkan mazhab Syafi'iyah. Kalau pribadi mengikuti pendapat yang lebih mengutamakan untuk 2 rakaat salam. Tetapi kalau mboten menafikan sebab menika ulama kontemporer yang mengambil istimbat untuk 4 rakaat salam. Menika ulama kontemporer. Menawi ulama yang terdahulu niku kula dereng menemukan. Terus kula secara pribadi lebih mengikuti lebih afdhalipun 2 rakaat salam. Tapi mboten menafikan kaum muslimin sanesipun sebab nggih wonten hadis ingkang menyatakan Nabi salat 4 rakaat salam. Tetapi nalika dipun gabungkan kalian hadis sanesipun, kemudian wonten hadis sanesipun kang mengatakan salatul lail masna-masna. Pramila salat hadis yang menyatakan Nabi sholat sebanyak 4 rakaat salam, 4 rakaat menika dipun kembalikan dumateng hadis yang menyatakan sholatul lail masna-masna. Jadi meskipun Nabi sholat 4 rakaat, tapi kemudian ulama menyatakan niku dilakukan 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Niku ingkang kula ikuti pendapat menika. Tapi kula mboten menafikan lan mboten menyalahkan sinten kemawon ingkang bersolat 4 rakaat salam. Nah niku boten masalah. Itu pertama terkait rakaatipun. Adapun bacaanipun guys secara umum sama. Kalian salat-salat sanesipun. Adapun ada pengulangan ayat-ayat yang sama, surat-surat yang sama misalnya pun di rakaat yang berikutnya niku tidak mengurangi keabsahan salat menika. Tasih sah kemawon. Sah kemawon. Ya selama rukun dan syaratipun terpenuhi meskipun diulang-ulang ayat-ayatipun napa niku ndak masalah. Tapi afdhalipun nggih napa di kantos-kantos ayat surat-suratipun. Supados napa nggih makmum pun boten jenuh. Kok surat ki wae kok boten wonten salat sanesipun misalipun. Nah niku afdhalipun nggih diselang-seling utawi divariasi bacaanipun. Wallahu a'lam. Niku secara umum nggih dados sama kemawon secara tata caranipun kados salat sanesipun menawi terjadi pengulangan surat atau ayat niku ndak masalah, masih sah kemawon. Wallahu a'lam. Sanesipun menawi wonten Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang pertama tentang ketika kita menjadi makmum masbuk itu ketika kita itu menjadi makmum masbuk dan kita beriman kepada makmum yang masbuk juga itu posisi kita tuh berdirinya di mana Ustaz? Apakah di belakangnya atau sejajar dengan imam masjid itu? Yang kedua terkait dengan
sutra pembatas sutra. Apakah sutranya makmum yang masbuk itu masih ikut sutranya imam dalam jamaah itu ya? Dalam arti gini loh ya, seperti kita ini ya, mohon maaf petugas kajian ini ketika sholat selesai itu kan sebisa mungkin keluar dulu mempersiapkan segala hal. Di situ pasti ada yang masuk ya, masih belum selesai sholat. Itu apakah kita sutrahnya itu masih ikut imam atau gimana? Oke, yang nomor 2 dulu ya. Nalika kita masbuk dalam sholat kita, di mana posisi kita, menawi kita sendirian, maka kita di samping kanannya, di samping kanan imam kita menikah, minimal sejajar, tetapi tidak boleh lebih ke depan, atau mau ke belakang sedikit tidak masalah, ke belakang sedikit tidak masalah, tetapi jangan terlalu jauh, sebab nama posisi ini pun menawi terdiri dari imam lan makmum setunggal kemawon, maka makmum pun berdiri di sebelah kanan imamipun. Boleh sejajar atau ke belakang sedikit, tapi mboten dipun keperangaken lebih maju meskipun sedikit niku mboten dipun keperangaken sebab niku membatalkan salatipun. Nggih langkung amanipun saged sedikit mundur ke belakang. Tapi bukan di belakang tepat imam menika. Jadi dados napa di samping kananipun. Lebih ke belakang sedikit tidak masalah, sejajar tidak mengapa, tetapi jangan sampai melebihi lebih depan daripada imamipun. Nah, ini kok. Saya mau tahu dulu Ustaz. Kalau di samping kanan itu masih ada jamaah, berarti di kirinya ya Ustaz? Tidak, tetap di kanannya saged nyuwun dipun geser sekedik, misalnya pun samping kiri imam ada celah untuk bergeser, imam bisa bergeser ke arah kiri. Kita ngasih kode imam, salah sampun paham imam pun. Berarti tetap hampir sejajar di sebelah kanan gitu ya? Terus, sejajar boleh atau ke belakang sedikit diperbolehkan, tetapi jangan sampai lebih di depan. Nah ini kok. Yang nomor 1 terkait nomor sutra, sutra imam masbuk apakah masih sutra imam ini boten sampun, karena jamaah pun sampun terputus. Jamaah terputus dados sampun tidak ikut imamipun yang sudah selesai melaksanakan sholat. Dados sutra pun sampun terpisah. Berarti kalau yang masjid itu sutranya sudah sendiri, dan kita hati-hati dalam melewati dia. Leres. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampun manjing, sebagian dan kita cakapkan demikian kebahagiaan wonten ing dalu menika. Insyaallah kita lajengaken wonten ing panggilan badhe datang. Kita akhiri alhamdulillahirabbil alamin. Waktu kula kembalikan ke Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.